Punya no kapang tau tei bohok song kok tuma rong kha tula sikor adi blong ni bisingo klaijak purbo bodlabari edisi village tei baglai kamingni bukhuk asmita debroma taklai no madhyamik pass wngoi 11 o kamani phiya babo goyam sana musungo hnoi goyam saka o kawoi thangmani yagulo bo goyam saka ni klai bo bisima baikha bisima baimani yagulo lukuk hagan ang thani chuba sorok manai tai bini nukhungni rang puisa kijamisa tangma bai tai mal mata phalei bo jibi sak hamnoko thangka sak hamnoko thangoi bini bisimarok treatment khaiye bisimarok kisa hamoi phaikya phiaba tabok nogo phaimani yagulo haino hai thongaro khlaijak bo tabok machine bai bini sakno kwchangri tonuo bo machine bai no tabok tongoi ma tongjawo haini bagui no tini bukhuk asmita debormani bufa takhok Prodip Deborma sawoi khnarekha agi lukuk khaganang thani kisa chuba sumankha phiaba eko number ok kwrui afuro lukurok chubai manliya phiaba tabuk bo kebo phainai pheya phiaba moharaja borokno 10,000 rang chubakha phiatai school ni master rok koyak jona borokno chubakha phiaba tabuk sak hamya haina hai thongaro klaiei tongjak aboni yagulo tabuk borok saka tabuk tekisa lukuk haganang thani chuba sumankha hingke phator tlangai sori naijak rinani eba treatment khainai hanai yakung norom wngoi thangka yakung choliliya yakung himui maliya bui haikino beraina musungna bui haikino phatoroko thangnani musungna phiaba bo tini school bo thangai manliya khina hangke bo buma bangmoi matlango sodina hangke bo bufa bangmoi matlango abo haino wngoi tongo koktumawo haini bagino lukuk haganang thani bukhuk asmita deborma no phator tlangnani bagui bufa takhok Prodip Deborma koikha lukuk haganang thani hinui saimankha koktumawo naitongni choya kwrui puilani swing paithak jora Haping TV channel ni bisingtui o mangslino Agust 13 tarik saribni 4 ta somoyo bogoyam sudanai thangai goyam sakan kalai ta obai ta kalai jimi telang pore operation khai to ka khaiban pore ka tak himai ko ta yakno bin ekdam norom hong dong ya la yakno bisma to asuki rok mangkha te asing dor sor khai mi yakno yakno ro ka da asta si norom to hingga awan pagi bogoron than kisa subasu nangta ete sini edisi hapang rong borne thani bonango subasu borong je mansak subatu ke lokoro je mansak khosa khoni khon subatu ke bono ngol lokoro subabun bisiti rang ma kan ke bayar ro pun telang gi nari anu musung ta ama nini saja bo class pori tongmone 11 takle madim first 11 ota hangke mo hai je engmani je sorry hamya je bini abo hai treatment engmani je lokorong thani chuba sorok da mada mankha sigang ma khama kha manai ko operation khaja aswa suman warang bai operation khaya be tu ka ege rang kering yar bo tongsung malia am dani ma khaja kana ko sak hamya bini busa koi mas angkha arai mas angkha arai mas hingke bono sak bini sak ham nogot langai bono treatment ok khlaika operation khlaika bo jaga khlaijak khabo jibi hospital tabung no borot langam bagai bono iko rang rok building hai cheng iko bayre phun telangnani hin tongmonda sudu bini ya thek hamya tabo bini je problem tongman khai boro ungkho ta problem hai ya thek simui maya mo to problem mo ya thek ko ni problem ja dor sore kamiya tangnoro logo khaganang thani chuba sunai nini mong hitam kha anu Prodip Deborma da hambai sagar nini mong tamong kha samhanda an Prodip para hangke tibangla babo haingman nini sajak sagade bo khai ko thanai tamsungo tamasing kama mongkha Asmita Deborma non mutam para tibangla nung nini chorita babo hairong tong chorro go mo basai rok mai ata yakung norong thang yakung norong bo nung doktor ko tam doktor ko thangge nini treatment tam khlaijaka
Aku operation rok khaijaka. Besok balokha. Arai mas. Nang tabuni sore hamia. Nang bokla sa pori. 11 11 no. Nin babu retong. tunggu. Engke nang tabo jeni ni sa khamani ba gai nang tabo khaga nang lokoton nang tak tam koinai. Aku physiotherapy rok khaijaka nango. Tai tam na. Coba nango tai. Nini sajak ni. An saja, jadi Agustus masih 13 tarik goyang sasani kalai, jadi operasi kaiga lokorong hani coba su kisah mana operasi kaiga dah asup maka, ada mana yakun kefan soal yakun, jadi dokter sawo, ahena berat joning ya fisioterapi kaya nama hisap, jadi fisioterapi kaya nggak rangnanggu, jadi dino si hajarong nangfu, jadi jengbror rang mana ba, artinya kai meya su nopo tuh matun peka, ahena lokorong hani coba su kia seramana, jadi mang kai bacang teh talangai kai nah manuta, mas lokano, 2 mas lokano kai nah nama jungta, jadi fisioterapi kai ke himana nuhin cawta, dokter robo, jadi fisioterapi kai no rangkuri. Mesin jatuh kiri, naik beka mana operasi kaiga, dia arah utang muka, dia ada jin pura utang muka arah. Jibiwo. Jiwa, ngerang kiri kata kah. Tabun rok tai sel ko khaga nang thani jori chubo suman kha engke ba norok abo hai ke norok ani ni sajong nok sa khamni manon he norok wan sukata. Tabun rok logo khaga nang thani chubo su nayo. Hanbai do.